Уншаһаа хэһэг. «Модод ургажал байг». Исай Калашниковагай. Энээнииньшье буруушааха хүнүүд олдобо. Ямаан һахалтай, бүришье ехээр буруушаана. Ажалаа мэдэхэгүй, холые харадаггүй харалгаан байнабди гэхэ мэтээр хамар доро гунгинабо. «Байгтыл даа, Матвей Михайлович, хүрөө», — гээд Стрельцов буршаганшаба. «Юун боложо байнаб гээшэб? Лесопунктын начальник та бэшэ, би ха юмбиб. Тиимэһэн хадаа түсэбэй дүргэлтын, машинын, техникын хойноһоо та бэшэ, би тоосохо болоноб. Мүнөөдэртэнь бүхы хүдэлмэришэдые харгын заһабаридаа табиха. Үглөөдэрһөө модо шэрэжэ эхилхэ. Автомашинын гарахагүй газарта трактораа жүдхүүлхэ. Всё». Стрельцов энэ гаргаһан шиидхэбэриие гараараа нэгэ занган баталба. Субань сань түмэр шэнги хахинаад абаба. Иимэ эрид шэдэнги зангыень Григорий досоогоо һайшаана. Гайтайл нэгэ ха юм, зоригтой, усад, шанга. Энэ хүн минии урдын шалгаар ноён лэ, хүдэлмэриеэ хүнэй хүзүүн дээрэ ашажа орхёод һуухагүйл байха гэжэ бодоно. Арсалдааншье замхаба. Аша гүрэ харахаяа болёо гэжэ ойлгоһон хүдэлмэришэд даалгабаринуудаа тодорхолжо абаад лэ тарабад. Одоошье Стрельцов Григорий хоёр хоюуландаа үлэнэ. Стрельцовын тиимэ гэхэ үнгэгүй һаруул нюдөөрөө Григорийн ойро зуурханаа шэнжэлэн хараһанайнгаа удаа иигэжэ һураба: «Эльгээгдээ гүт, али һайн дураараа ерээ гүт?» «Һайн дураараа лэ». «Энэтнай һайн гээшэ», — гээд Стрельцов таһа дүүрэбэ. «Энэтнай нойдойнгоо һайн дураар ерээ хүм», — Григорий эгсэ тодорхойл үебэ. «А, институт дүүргэһөөр үнинэй гүт?» «Үгы, һаянай. Зүгөөр очноор мин нэгэ жэл һураа һэм. Һүүлшын лэ курсда. Леспромхоздо хүдэлжэл байгааб. Нэгэ хэды соо модо унагаагшаар, нэгэ жаа трактористаар, үшөө бага лесоучастогой мастераар. Иишээ оройдоош дурагүйгөөр ерээб». Хотируулжа байһанаа хэрэггүй гэжэ бодоһон Григорий сэхэрүүнь табиба. «Технорукни хэн гээшэб гэжэ брезент субатай энэ хүн мэдэжэ байг лэ. Мордогты даа, гэдэргээ гээшье һаа гэг лэ, хамаагүй». Стрельцов боройгоо уһаар орилжо байһан сонхоор газаашаа хараад, хоршошоһон хасараа эльбээд абаба. «Дуратай, дурагүйш һуранагүйб. Ерээм хадаа хүдэлыш, хүдэлхэ дурагүй һааш, барижа бажуулдажа байхагүйб. Зүгөөр лэ хайшаа хэрэг халиб-хулиб хүлеэхэгүйб, хэхэ юумэ ехэ. Лесопунктамнай шэнэ юм, дутуу, дунданууд дүүрэн. Эреэн, маряан, элдэбын хүнүүд эндэмнай хүдэлдэг. Тиибэ ябаашье арга боломжо гээшэ аргагүй ехэ юм». Тиин һууриһаа бодожо, субынгаа томо тобшонуудые дээрэһээ уруу шагталаад, малгайбшыень толгойдо ууглаба. «Харгы тээшэ ошоёл даа», — гэнэ. Газаашаа гарабад, тэнгэри үнөөхил бүтүү бараан зандаа. Һалхин бодобо. Уһан гол шаяан урдана. Эндэхи гэр байшангуудые добоо тээшэнь хашаангаа, тэрэ гол тосхониие тойрон гараһан абаатай юм. Добо дээгүүр үмхирхэн нүүлээнүүд шархай һорьбо шэнги үзэгдэнэ. Тэдэнэй дундуур шэнэ сагдуулнууд ургана. Ногоон һалаануудынь наранай туяа ойдо арбайлдана. Тиихэдээ һалхин тэдэниие үмхи нүүлэнүүд тээшэ найгуулна.